じゃあ次今度39番いきますね。39番。B. Number 39. What did you decide about the marketing plan? はい。What did you decide ですね。What did you decide その後ろ。じゃあもう一回いきます。ちなみに What did you decide 意味はあなたは何を Did you decide ですからそう何を決めたんですか。その後ろいきましょう。A. What did you decide about the marketing plan? About そう about the marketing plan そう意味は What did you decide about the marketing plan そうです。そうマーケティングプランについて何を決めたんですか。 OK ですね。じゃあ今度これに対して A、B、C いきます。 A. We've hired a consultant to review it. はい。We じゃあ We の後ろ B. A. We've hired a consultant to review it. We've hired そう We've hired a consultant ですね。意味は We've hired a consultant 今ここにいきますね。We've hired consultant We hired consultant ねと、我々は hire というのはそう雇う、雇った誰をコンサルタントを我々はコンサルタントを雇いました。ここに対してこの後ろ行きましょうか。もう一回 B. A. We've hired a consultant to review it. B. これは We've hired a consultant to review it ですね。to review it consultant to review it review って何ですかね。 review ね review We've hired a consultant to review it review 分かる人 review これ見直すとです。見直すなのでそれを見直すために、我々はコンサルタントを雇いました。これどうですかね。流れ的にはマーケティングのプランについて、何を決めたんですかとして、我々はそれを見直すためにコンサルタントを雇いました。流れ合ってますよね。そうなのでこれ正解です。流れとしては。で39番は A が正解と。じゃあ最後、